Toko cha kalimolioka ase ababwatani bekanzege katoliki asinsemo ao imejense banyaka bagotara chinsemo ao lituko lirimanyikirete gotoko chengera lituko limanyikirete lituko lya makendo lituko lyo yeso anya tukabagagosoa aso mucho Yerusalem asa abantu baleta amatonchira bakarusichianga ne bitamba bakaranjira elinde ebunda eli yeso alinete nyarkoge goeta nigati ali akorekana imeyo mochi obosongo chingaki ababwatani bekanza ya Kisii town parish banyaka bagotara gochengera lituko lyo. Okay.